ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teseryeta ita alawas anapauluan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ape akinudot mo itay, jay ubeng. Masurunak iti dayjay nga ubing. May palagip lang ti panang loko kanyak ni Diego. Dimawat kan ka iti pamakawa ni Diego. Naaramid na dayjay, tanabayag kayo ang nagtipon, ngam awan anak yu ide. Saan nga umno day taarason tapno liputan nak nanang? Ngam awan basol jay ubeng. Pimo sa iti inana. Iso nga inyawid dito'y ni Jigaw. Iso akagurgurak ti anak ni Diego iti ruwar. Ay, kasyam ko madya ubeng. Nang runa ta nasaya at mo't kadagiti anak mo, nga adina. Apayakas ta tila nga masimang pait. Ni man paula nga anak ta. Kagura na launa dya anak ni Diego. Anya ka ni manan ayat naramid na. Awan mo't basol ti ubing kankwana. Kinudot na ah. Agsangsangit jay ubeng. Naulpit na talaga ni Paula. Awan sa ti kaasi ti puso na. Anya nga tati masakbayan jay ubing kenkwana. No agtalinaod iji balayda. Di na pampanunutan na dumakil to ti ubing. Hindi to ta isok at bumakit. Ay, anya nga tangagpay so ti mapasamak iti masakbayan kadagi jay adwa. Diyaman chinilas ko, yawat mo. Kanyala anak iti inumak, tamakain inumak. Uwin tatang, yalaan kayo pa iti danom, sakbay nga inak alaan ti tsinelas yo. Ay, makabannog ti agtrabaho iti kalsada. Numalpas jay simsimintuin mi jay. Sa di naman nga ti sumaruno a pagtrabawan. Nagsakit ti saka ka. Nagpudot namin ti butas. Masapol nga na nakabutas ti tao nga agsemento iti kalsada. Adto iti danom, tatang. Sige, inak alaan ti tsinelas yo. Mabit man lang. Apay data limitam iti takyag mo. Kinudot ni Auntie Paula. Saan ka ngamin nga agbangbangad tapno di nakakuddutin. Saan mo, tatang? Jack nakita nga da iti likudak. Jack naglisi adagos, iso a kinudot na. Kita ngamin no kasjay nga umayan, taglisikan. Nasken ka di ako dutan na, tatang. Mala, ingkakat alaan ti tsinelas ko. Kalpasan na, mapan ka dya kusina, takitaam no anya ti maaramid mo jay. Tapno di nakakuddutan ni Antem. At iti seldok, nalpasan ti kontrata mi. Ang mga noawan pa iti trabaho mi iti sumagmamanungal daw. Kasano tayo nga ruden? No awan man ang trabahom. Din inutan pa lang taggastos. Dahil lang importante ti katangam. Yan anay mo dahi ta kwarta. Awan ka di pa iti pangipanam iti bastarda nga ubing. Iso pa atartarak nan. Kurang lang nga ruden ti sweldom. Bayam, padasak ti mangkita. No sa dino ti pangipanak. Rumbang laang. Saan asyak ti mga iwan iti bunga ti panang lipot mo kanya? Di mawatak lang arudan kan kay ti pamakawan. Naramid ko day jay. Taimpagarup ko asaan ta amadaan iti anak. Basta, nasakit tinakam ko no makitkitak dayjay nga ubing. Bunga ti basolyo kanyak dayjay nga ubing. Hello, Diego. Nakaawag ka man? Ilamanang, mabalin ka di ngayag ko dita ni Jane? Anya, kasanon nga iti panagadal ti anak mo? Di umakar pa lang dita. Kasano, kat adayo ti pagadalan ditoy, dita syudad, asideg. Anyamag tan manang. Marigata nak, tawan ngamin trabaho kita. Agurayak manen, no adda manen pagtrabahowak. Awan pa'y kontrata ti forman mi. Kat kasano mo ti trabaho? Imbag no makawaya sa mapanag-eskwela. No sana makawayas, di saan mo na pagadalan? Anya, bayam asaan nga agadal ta anak mo? Ay, saan mo nga iyag ditoy? Agpada kayo kadikin ni Manong Diego, amaawanan pa lang iti trabaho? Ay, huwag nga rod bakat. Ang sapay ko
Tasaan ang mabayag nga awan trabaho mi. Ay, may sabalik man gayam ti saritaan. Kaasi man ti ubing di tabangir. Jay ka di anak ni pare Diego? Wen nga rod, kanayon akudutan ni Paula. Ay, kaasi mat ti ubing nga agikaro iti basol ni pare Diego. Numanakam ni Paula, maiparbang ka di apagipapasan na ti ubing iti basol ti amana. Jay kunadan, kukwa ni Paula ita. Angam saan ngagnanayon ako kwa na ti gundaway. Ngam kaasi ti ubing. Awan lang nga rudan ti inana. Kas jay pa'y ti aramiden ni Paula. Jane, irubwat mo dagiti badom, tada papananta. Sa dino ti papananta, tatang. Mabayag ta ka di, taapay amang itugotak iti badok. Mapantay jay probinsya, iti ayan ti kabsat ko. Makipagnaid ka pailangi jay. Saan da ka di anaranggas? Nuan yaman ti ugali da. Sika a makikabbalay ti makibagay. Nawatam. Ha? Wen tatang, sapay ko mata saan daan na uyong kanya. Mala, ingkan irubwat dagiti gargaret mo. Tamapantan. Kartingam. Talaga nga inyag mo ti anak mo. Tapno siya ti akin kargo kan kwa na, kasta ka di. Nimimbagkan ka, tawan anak mo, manang. Sakat manupay ti addina ang anak ni Paula. Marigatan tawan ti trabaho. Day takatay ko na. Anak kayo nga anak, adi yung matkabailan nga ipaay ti kasapulan da. Ni manang met. Agmay-may sa kang bibiyag. Imbagit diya, tadamot kadwam dito'y balay mo. Iso nga rod ajak na ki asawa, tapno awan sawsawir ko. Ikanak iti pagproblemaat. Mabit lang, met. May kuntumot lang alaan inton addan trabaho. Nanyapay ngay nga rod, no di kasta. At daditan. Umay mo matla ang alaan iti mabiit, ah? Wen ka di, mala, inakon. Intulod ko lang ni Jane. Agsingsingpat ka dito Jane. Panawandak ka di dito'y tatang. Apay ngay ibati dak. Umay kantumot lang alaan, inton dakdakkelan ti sapul ko. Kano nga umay nakalaan, tatang? Saan ko nga muno ka, no? Basta aguray kalata dito, wen? Kasanon no saan adakkel ti sapulyo? Ipadawat dak ka di. Tila sasawam. Ala, saan mo aliplipatan tibilin ko, ah? Agsingsingpat ka dito, eh. Uwan tatang, basta subyandak to, ah. Wen, kunak lang arudan. Jakmat makita ita ni Jane, napanan na ka day. Apay asapulan niyo, jay saan niyo akapkapin ano nanang? Amom ka day, amalading itanak, iti kinatangkan ti pusom. Kasano? Kat imbis nga agpay iti anak ko ti sweldo ni Diego, kat adapay laang dayjay ang makibingbingay. Rombang laeng, ta anak kat nga rod ti asawam. Anak na laang, ngam saan ko nga anak? Ay, talaga anatangkan ti panagpuspusom. Diyo ko na apakitak itinasaya at tibunga ti panang lipot da kanyak ako nakmanan. Sabali, jinang lipot kan ka. Sabali mo't jay ubeng aparparigatam. Ngam kadaraan dati ubing nanang. Ay, jakman amukan ka. Anya ti klasem a tao. Anya ka di ti grade mon, basang. Grade 4, auntie? Ne, saan ka nga butang kanyak, ah? Saan ka naranggas? Apay, naranggas ka din ni Paula kan ka? Naungat pa'y, auntie. Dagiti piglat iti takyag ko. Kat kudot na dagitoy. Nan, kitaak man, day tay bagbagam apiglat. Agtoy, auntie. Ha, Diyos ko. Panay piglat kan limitam dagiti adda iti takyag mo. Pangaasiyo, di na kumamot kudkudutan, auntie. Basta agsingsingpet ka, tapno saan ka akudutan. Wen? Wen, auntie. Agsingsing putak.
Nang ipanammatlaang iti bastarda a pinutot mo iti ruwar. Inpan ko kini Manang Betty. Dandan di na kayat. Ngam awan na aramidan na. Tanda mo ti Jayan, Jekobing. Asino nga minti mayat nga agtaraken iti bastarda. Gaminton amunan ti agtrabaho iti unag ti balay. Ingkalaan, ta iso ti agtagibalay. Into nag-graduate iti elementarya, inaktualain. Kasta ka di ti imbagam ka ni Manang Betty? Imbaga, kamabit lang ti panagyan na ijay. Tanong mabalin, talaga di na kayat ngagyan ijay ni Jane. No kasta. Uray iso, di na kumakayat nga agyan ti bastarda kinkwana. Malas nga min kat deja bastarda. Ala, saan ta napagsaritaan da ita? Tamang ano, sabali manen ti papanan ti saritaan ta. Kasladyak mo't makikita ni Jane di tabalayo. Adda ka din na panan na? Iso ka di ti sipsiputam? Saan mo't? Kanayon nga umay sumakdo dito'y gripo iti nagbaetan ti boarding house tayo. Bit-bit na ti basit agalon apagsaksak do na. Manumat lang tay galon nga isakdo na ngay. Ayan na ka din. Basit pa'y ita ti mabitbit na taubing pa'y. Ngam inton dumakkel, adunton ti maitulong na ken kaday di nga ubing. Ijak amo, no sadino tinangipanan ni Diego iti dayjay a bastarda. Among, nasingpot man day di nga ubing. Anya, nasingpet? Puor ti kararwak dayjay nga ubing. Bunga ti basol dayjay. Adda ka di basol day di nga ubing kan. Dakkel ti basol dayjay kanyak. Nagan na laangan kat agburbura kan ti darak. Ay, stress aka na yun ti itad na iti biyag ko. Ala, agpalas kan, ta itulod ka iti pagadalan nyo. Makisauak pa iti teacher mo, ta transferi ka. Sa dino ka di, auntie? Adayo ka di? Saan matunay nga adayo? Nga masapat ta inak pa'y agtrabaho. Agbalon ka, tapno saan kan nga agawid inton aldaw. Agbalon? Ijay syudad? Sa anak nga agbalbalon? Asidag namin ti pagadalan iti ayan ti boarding house yo. Ditoy, magnaka iti 15 minutes, wano nasurok. Depende iti partak mo amagna. 15 minutes? Wan. Alakit din. Darasam kat maladaw ako niti trabaho. Nagadulakit din asal saludsudom aya. Pare Diego, saan mo ka di apatpat ganja inauna nga anak mo? Apay nadamag mo da ita pare. Nasaw ngamin ni Bakat, nga impanaw mo kano ditoy. Kaya't ko lang aliklikan ti kanayon a panagunget ni bakit ko. Nakaron magsasaw. Panagkitag, kat nasingpat mo't je ubing. Itantupay lang abasit, kat adan maitultulong na. Ngam kanayon nakasidiran ni Paula. Jak kayat nga isuti kanayon apuon ti ririmi nga agasawa. Pasaray makita nga agsagad dito'y ruwar. Agsakdo, kan aglaba ka dagiti babasit alupot. No maminsan, kat parikot mati, dan na kada kami. Pare, adda ka di basol ti ubing? Asino ita, ti adda basol na. Anya ti pakasuro na masimbang pa. Nakamisuot kamay. Nadlaw ko, nga awan ni Jane. Ang mga nunakam ni Paula ti panangipanaw ti amana. Sino nga ita ti katulungan ni Paula ni Balayda? Babasit pa ilang iti anak na. Makita ita. No saan ama ikawa iti kaawan dayjay nga ubeng. Ubing nga agpaysaw ngam andan maitulong na. Kabaalan nan tagsagad, aglaba, ken aginaw kadagiti nangananda. Wen nga rod Saan pa'y mat nga mo dagiti anak ni Paula? Maikawalakit din ni Paula. No iso amin ti mga ramid kadagita. Auntie, adda ka dito pagadalan mi? Sa anak ko mga umay, ngam amangan no saan ka makawayas nga agawid. Awan nga tati ubing ang mabali na kadwak nga agawid ijay balayo, auntie. Padasag to man gayam ti mangkita. No adda mabalin mo apakikuyugan no agawid ka. Tapno sa anak ko nga umay ditoy. Win, auntie, mabalin mo't siguro ang makawayasak. Tapno saan ka amarigatan? Nga medyo adayo ti pagnaam nga agawid.
Apay, anti. Adda ka di managdakdakas iti dalan? Adda ka di mangdangran kanyak iti dalan? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluhan. Bastarda. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tapno maliklikan ti kanayon na panagapa da Paula kan Diego. Impanaw ni Diego ni Jane, kat impan na, iti ayan ti kabsat na. Gapo ta agdadamo ni Jane iti lugar da Betty. Intulod da ito ni Betty iti pagadalan. Kat iti kamalaman na, sinukon na matlaan ni Jane. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas na pauluhan. Bastarda. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Adayo ti pagnaan nga agawid, Jane. Adda ka di managdakdakas iti dalan, anti? Adda ka di mangdangran kanyak iti dalan? Diyak amo, nupod no ti atap da. Nga, adda ka no inala ti limabas alugan nga ubing. Iso ang nagpukaw. Adda nagpukaw nga ubing, anti? Saan na ka di na nakitkita? Saan nga ruden? Saan tayo nga amo? Nupod no nga adda nangalakan kwa na, wano adda sinurutan na. Nakabutbutang matgayam ditoy. Iso nga rod, asaan ka nga agmay-may sa amag na, tapno sigurado. Total, awan pa'y matrabaho. Ingka aglaba iti bado dagiti ubing, tasi kaswag pa'y ida ama panidya pagadalan. Anya, sakti aglaba. San ka di trabahom data? Kat, anya ti aramidam, aber, agtugtugaw nga agmalmalam. Ay, noda ko man ni Jane. Iso ko mati aglaba. Nalagip mo manan, day dya aputot mo iti ruwar. No si bibiyag siguro ti inana, kanayon ka amapan iti ayandan niya. Tapagay munang pa'y pati natay. Pumanawak man lang yan. Kapabwisi. Ay, papanamon! Tay lalabam ako nak! Pura mo, tapnawanan ti lalaban. Just kick it de. Surun kon, puuran ka no? Kaslad na may tud na nga igatang ko. Danda ni awan to pa'y igatang ko iti posporo. Puuran ko na nakit din. Hello, Manang. Nakawag ka, mait. Kunam nga alaamot laang to'y anak mo. Nalipatam samot tan. Di tan na pa'y laeng. Iriri laeng ti isang bay na dito'y balay. Inton at damanin dito'y. Anya? Ngam iyalis dakkano iti may sa apwesto ti amok. Disak mo ti marigatan amang itulod kan mangsukon kan kuana. Imbag di taa, taasidag kayo iti pagadalan. Nagkunang amin nga itulod kon si kunin nyo. At damot saka na amag na. Mabutang nga rod ti ubing amag na nga is-iso. Masapol na ti kadwana. Anya kumati kabutang na. Naartikit di day taa. Numayalisak iti trabaho, umay ko iyag di ti ubing. Bye! Hello, Manang! Manang! Asino dyan nakasaom? Babae manan? Babae siyempre. Tanimanang ko day jay. Ada ka di pagsayatan nga imbaga ti kabsat mo? May samot day jay. Apay manan. Anya ti basol ni Manang kuken ka? Saan ka di nga isuti nang ibagaken ka nga alaem day jay abastarda? Masyan nga rod iti ubing. Iso nga imbaga na nga alaeg tanatay nga rodin ti inhana. Konsentidor kit di ta isuti ammo. Anton madamdama sa bali manan nagturungan ti saritaan. Likli ka man na pagsaritaan ti kinaduldug mo. Mas dawak man kan ka. Naglaing ka amang kalkal iti san arumba nga pagsaritaan. Si katay kunada basurera tinapalabas. Napayag mo't basitan ti kaawan ni Jane di tabalayda.
Ngam kanayon matlat na ti apa dagiti agasawa. Kasano, kat agpadadaan na kurang iti pasensya. Agapada, sada matlaang agkaidda. Ha! Ay, oo na yan ti kasta nga aramid. Kunan ni Paula, ani kano Jane, tipoon tiririda. Ang apay nga rod nga itatawan diya ubing kat kanayon dalat tamot nga agapa. Kastansa, no ti tao, kat nakurang iti pasensya. Kahit kumustamot nga tadya ubing Jane nang ipananda. Ang mga nukay kayat na ijay, no saan anaranggas tinang ipananda. Saan nga ta ang mailiw ni Diego itanak na? Manipod iti impan na ijay, dinansapay na pankinit kita. Kasano ang mapanakitaan, kat awan mo't kwartada, kan iparik mo't ni Paula. Apay nga ta asuberbiyada jay anak mau. Kat saan ka mo't asuberbiyada nga inana? Madlaw ko amarigatan ni Paula manipod awanan ni Jane. Mas daawak man ngamin kan kuana. Adu mati maitultulong jay ubing. Ngam di na makita. Tatipungtot na ti agari iti kaunggan na. Basta no pungtot ti agari iti kaunggan ti may sa tao, adayo ka iti grasya ti Diyos. Pudno dayta. Isung awan talinaay iti unag ti pagtaangan ka. Kaslaad-ad nan samot ti panagapad ngam ti panagkapyada. Kasta ti adayo ti puso na iti Diyos. Narigat ang mamakawan, kan nakurang iti dispensar. Padasam man kit di abagbagaan no kwa, tadinak matdenggan. Ay, barang no dumngag Ngam ti tao anatangkan ti panagpuspuso na, ay, narigat ang maibawing, no awan ti mapasamak kan kwa na, apakadidigraan na. Ay, iyad adayong ti kasta apasama. Ialis dak iti pagtrabaho ak basang. Isubli ka pa'y laang iji ayan datatang mo, wan? Mapanak iji ayan ni Auntie Paula na uyong, Auntie. Uwan kasano kat adayo ti pagtrabahwak. Saanan adito'y balay ti pagyanak. Pagyanan nyo nga rod ngay, Auntie. Adda kano pagyanan mi kadagiti kakadwak at trabahador. Anya gayam ti trabahom. Para supot kan empake iti tinapay nga i-deliver da iti agduduma nga ili. Ay, kasta ka di, Auntie. No mabalin ko kat inton makitak ni tatang kan kakabsat ko, kat agsublita ko maditoy. Ha? Ni, kasano ngay day tabasang? Saan mat nga rod ang mabalin nga agmay-may saka dito'y balay? Nakalagip kayo mat adimap aw dito'y boarding house ipag. Awan ka din ni Diego ipag. Inyag ko pa'y ni Jane dito'y, ta umalis sa kiti trabaho. Kanayon lang arudan tiririmi ka ni Diego, nayunan man ang dayta nga ubing. Jane, ingka pa'y basit ija unag, tagsarita kami pa'y ka ni Auntie Paula. Sige, Auntie. Itatapim manawan dya ubing. Anya ti pagsaritaan ta. Kaasi dya ubing, no kanayon nyo adangran. Nagipulong ka diken ka ti awanan bain nga ubing ipag. Nakitak dagiti piglat, kan dagiti limitam iti takyag na. Saan kumamot akas jay, Paula? Kurang pa'y dayjay, iti saam anariknak, idi na amwak ti inaramid ni Diego kanyak ipag. Kayat mo asawan? Itultuloy mo latta ti kinaranggas mo kankwana no agbati ditoy? Ay, baglakit din, tadaman ng trabaho ta pare. Uwan nga rod pare, nakautang kami pa iti bagas kan grocery iti store iti asidig tayo. Uray da kami pare, at damot ng utang mi iti store. Into nagsuldo tayo, bayadak to adagos dayjay. Ay, nagrigat lakit din ayat tikas to panagbiag tayo. Nalakala ko mati agbalin a kontraktor. Nga magikarumat dagiti mananggundaway a kontraktor. Saan amat maturog ti Diyos? No asino pa'y dagiti papaknang? Isuda pa'y ti mananggundaway. No agyan mananday dyan nga ubing iti sidong ko. Sigurado apang ipapasak ka dagiti rigrigat kan sakit tinakam ko day dya bastarda.
Saan samatan alimpyo ti utak mo ipag? Ubing, pangipapasam iti sakit tinakam mo? Kastalaang ti masaom Ta saan asik ka tinakarik na iti sakit a napasarak. Gapo iti panang luko da kanyak. Saan nga rod aron ba nga agyan kada kayo tinakakaasi nga ubing? Imbag matam mom ipag. Jane! Rumor kamutla dita. Umay ka ditoy. Apay ka di, auntie. Alaamot lang dito'y dagiti badom. Tagsublita iti probinsya. Umaya kun, auntie. Darasam! Ay, talaga gayam asaan anasaya at ti kababalin di asawa ni tatang mo. Adda ka di madingay naramid na kan ka, auntie? Saan anasaya at dagiti imbagbagana? Kanti plano na nga aramidan kan ka. Kabutan ko ni Auntie Paula, auntie. Tsakaya tagyan ni Jebalayme, no adda ni Auntie Paula. Ngam saan mo't nga rod amabalin apapanawam ni Antim Apaula. Sino nga rod ti kadwak Jebalay mo, auntie? Padasag makisao iti among mi. No adda maitid na kanyak asabali at trabaho, iti sigod matlaang nga ayan ko. Tapno asidagaklat ta Jebalay. Saan ka na pumanaw, auntie? Depende no anya ti ibaga ti boss ko no makisarita akken kuana. Imay itay ti kabsat ni Manong Diego akadwana ni Jane, ngam pimanaw damot la adagos. Pimanaw da? Asaan da nagkita ka ni Pare Diego? Madlaw ang makapungtot jay kabsat ni Manong Diego. Amangan numadi ti panang sangaili ni Paula kankwana. Kasta nga ta, nagdardaras da pimanaw. Kibin na ni Jane. Ang imbaga nga ta ni Paula kan ni Diego, nga imay ti kabsat kan anak na. Day tatidyak mo, ti pagsid na awak. Apay akasangsangpet na, kat pimanaw da adagos. Apagbiit damat di taayan da Paula. Ay, itala ang nga imay da. Ngam pimanaw damat la dagos. Medyo aday upay tinagapan da probinsya. Naidumduma ti ugalin day ta Paula. No kumaadda na taltalgad at trabahom, alaan tala kumanjay ubing dito'y balay. Auntie, anyan ti ko na ti boss mo? Inik kanak iti sabali at trabaho. Ngam nabababa ti sweldo, tadituyak laang asidag. Nangat nga to kuma ti sweldo, iti pagalisan mi. Kaya't mo asawan? Agyan tandi ti probinsya, auntie? Wen basang, di ka maiturad apanawan, kapula ang itidakdakkel asweldo. Ay, agyaman ako nay, auntie. Ibilang ka apudpud no nga inak. Mabalin ka di nga awagan kalaangan iti mami? Day takay kayat mo, anak. Da kayo tinakariknak iti pamatag. Ajak na rik na kadatatang kan Auntie Paula, mami. Amom, ididamo, jak kaya ti maadaan iti responsibilidad. Ngam idi agangay, napatagkan kanyak, Jane, anak. Dandani ka agturpos iti junior high school, anak. Pagyamanak unay kada kayo, mami. Malagip mo kadipay idi ubing ka, amasapol nga itulod kan sukunan ka. Ita, makawayas kan. Kasano, ibagay yung adagala iti ubing. Day tamot ngamin ti kunada. Ngam, idi naglabas ti sumagmamano abulan, nagparang di ubing. Simurot gayam iti kabagyanda, tabinaot ti inana. Day tatima ko na a fake news. Podno day ta, ti fake news kat damag ang makapadanag. Uray kumamot no podno. Nagalas ti kastuyan. Nabambanno kak ang naggapo iti trabaho. Madanunak ang nagabsuon ti plato iti lababo. Ado pa iti lalabaan di tasuli. Marigatan ak nga agunay. Tadamatan sa gubanit ko.
Ingkalaan ni Jane, tapno adaga si kaso kada tayo. Huwag sang agpaiso Dakkel ita ni Jane. Adun ti maitulong na dito'y balay. Katuan, adda nga minan asmak. Numabayagak nga agigam iti danom, kumaro ti uyek ko. Isungarod ngayong karkarigatak ti gimatang iti washing machine, tapno saan amababad ti imam iti danom. Kapilitan metla nga agigamak iti danom, no agbanlaw kan agi sampaya. Sige, tayo nakalaan ni Jane. Tapno adda agtrabaho dito'y balay. Ne, anya ti dakas nga angin tinangiduron kan kang agpakita dito'y balay si ka Diego. Nabayagan kan ni Jane. Alakon ti anak ko. Anya, itatadakkelan? Idiimpan ko iti balayo. Imbaga ti asawam, apang ipapasan na iti rigat kan sakit tinakam na. Iso nga inyawid kumatlaang. Kaano nga may mo inyag? Apay, saan ka di nga imbaga dyan na laing nga asawam? Diyak man matukod a panunutan. No anya a klase ti kapanunutan di asawam. Idi, iwalin-walin nyo ni Jane. Itatadakkelan? O mayo alaanan? Naglalaing kayon ngay? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Bastarda. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panaglabas ti panawan. Dandanin agturpos ni Jane iti high school. Iti sabalya bangir, saanan ang makapagtrabaho unay ni Paula. Gapo iti sagubanit na. Imbaga nang arod ka ni Diego, ama panaalaan ni Jane. Tapno adda para trabaho, iti unag ti balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas na napauluan. Bastarda. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Kaano nga inmay mo inyag? Saan ka di nga imbaga di asawam? Diyak man matukod a panunutan, no anya a klase ti kapanunutan di asawam. Idi, iwalin-walin nyo laang ni Jane. Itatadakkelan? Alaan yon? Anda karbengak ang mga ala, ta anak kukat nga rod. Nagalas a talaga ti ugali yo. Kurang laangan ang maaddaan kayo iti Sara, tapno ibagak akasla kayo sa iro. Nagadukat nga imbagamon. Ayan ti anak ko, talakon. Naa, nagtured kan amang ibaga nga anak mo. Idinto ta idi kasapulan na kayo, di yu impaikan kwa na ti umno para iti ubing. Anak kon ni Jane. Di nakman pagkatawaan manang. Kasano ko mga da anak mo, kat awan mo't asawam. Makiasawa ka nga minan tapno maaddaan ka iti anak. Na, nagbastos ka moton. Impasam kanyak ti pagrebengam idibasit pay ti anak mo. Ita, alaem tapakairanudan yon. Rumbang lang ang mairano daken ko ana, tasakit nga rod ti amana. Imbag no kayat ni Jane ti agawid iji balayo. Kat naranggas mo't ni Paula. Anya ti kuna jay anak mo? Mapansukunan ni Diego, ni Jane. Tapno ada para trabaho yaw. Nakaro nga min ti asmak nanang, kanayon ti uyek ko. Ay, napuskol mo't at talaga ti panagruprupam. Idi ubeng, kanayon mo adang ran. Itatadakkelan, kasapulam mo't gayam. Tapno da sirbi na atim mao Ay, apaw, pakawanam ti tao adi na piman ammo ti lablabidan na. Anya ka di timayan yun, nanang. Dayta ka di umay mangsidir kanya. Imay ko inikan dagiti ubing iti bunga ti chikaw. Sayang amin, tamarigrigrag dalaang. Iso anam mo asukunan gayam ti asawam ni Jane. Saan nga rod aday dya ajin ti pagsaritaan tayo, nanang?
Saan mo akayat apagsaritaan? Ngam kayat mo nga umay dito tapno adag serbikan ka, kasta ka day. Rumbang lang nga pagserbyan nak. Basol na ti itatao na dito'y lubong, nanang. Saan ko ang maawatan no anya aklase ti panagpampanuno ti adakan ni Paula? Anya ka di manan, tinaramid ti anak mau. Imbaw na kano ni Diego ang mapanasukunan ni Jane tapno adag serbikan kwa na. Ta saan sa kano na makatrabahaw? Nagturad lakit din at taaw. Awa na pulos pa nagbabain na. Aruda, anya nga tatim ako na ti kabsat ni Diego ang nangaywan kan ni Jane. Nalabit a masuron. Itapa, itadakkelan sa daibaga nga alaan da. Ay, makita no may sangpet na ni Jane. Balasang siguro niya ubeng, akanayon ako dutan ide ni Paula. Tatang, da kayo kading agpaiso? Balasang kagaya man, anak ko. Itaman pa'y, tatang. Agmano Bendisyonan na ka ti Diyos, anak ko. Imbagta simbang patkan. Mailiw kami unayan kan ka. Uray dagiti addim. Kailiw da ka unayan. Intugot yu kumaidaa. Bakasyon maten. Umay kamat pumasyari di syudad balasang ko. Nabayag adi kayong imaijay. Kayat ko nga umay ija syudad, tatang. Ngamdya kayat a panawan ni mami. Mami pa'y gaya man ti awag mo kiniantim. Wan, tatang. Imbilang kon, kaspudpud no nga inak, tanagsingpot kanya. Sumurot ka kadika ni tatang mo, anak ko. Bakasyon mat, mami. Inaklabasit pumasyar ijay. Agsublikan to ka din matlaan. Wan, mami. Saan kayo ang mabalin a panawan nga agmay-maysa? Agyaman no kasta anak ko. Sapay ko ma, tanasaya at to titrato ken ka ni Paula, ken dagiti kakabsat mo ijay. Di dapay lang ata nagbalbaliw. Tumultulad nga min dagiti kakabsat ko iti makitkita da nga aramid ti inada. No anya nga min ti makita ti ubing iti unag ti pagtaengan, isumot ti tuladen na. Isong agpapada da idi akanayon ang mangibaon kanyak. Ipayawat da amin, uray magaw at damat. Ken, jak magustuhan ti inaramid kadata ni ipag Paula, idi napanta iti balayda. At datan dito balay, matmaturog siguro ni Antim, tama ditirik nana. Ayan ka di dagiti kakabsat ko, tang. Nagwara ti unag ti balay. Diyak amo no sa dino tinapananda. Ang mga no di da pala simbang pet naggapoy di pagadalan. Kunak man no bakasyon dan. Saan da pa nagbakasyon? Inton umay alawas pa lang ti bakasyon da. Sige. Taidalimanak ko pa'y dagiti nagadu awara, tatang. Alaman nga rod anak. Tamapanak man iti ayan ni Pare Mario. Pagtulagan mi no sa dino ti sumaruno a pagtrabahuan mi. Sige, tatang. Rogyak matan ti agidalimanak. Nagbasit lang arudan a balay. Ado pa'y laawara. Uray basit ti balay, no naurnos kan madalos, makaay-ayo latta iti imatang. Sika ka di dayta, Jen. Inayadam mo tatamat maturugak. Nalukagak, iti ada nagkarintong dito'y salas. Ha? Ay, pasensya kayo nanti. Kaslamat nga min nabagyo dito o nagtibalayo. Isong agidaldaliman ka. Agluto kanto inton madamdama, ta sumangpat dagiti kakabsat mo. Sige, auntie. Di da ka di ammo ti agidalimanak? Tanagado awarada dito'y salas? Napanda amin ijay pagadalan. Awan ti makasango. Ha? Mabalin mo't nga aramidan. Sakbay ang mapanda ko maag-eskwela. Asidagmat ti pagadalan. Masuron samot ni Jen nga agtrabaho. Kumarintong, isuan na lukaga, imbis amat maturog ka. Ang mayat mo't basita nakitaan ti salas, manipod adda dito ni Jane.
Awan pa'y maurnong amurang, talabaan namot adagos. Dakkel lakit di ti mabayadan iti kuryente. Takanayon namot nga aramatan ti washing machine. Di bagam kan kwa na agalgalan na tilabaan na. Di naaramatin ti washing machine. Ibagak to kan kwa na inton bigat. Saan ko makakanayon nga washing machine? Inton kwan, kurang ti igatang manin iti agas mo. Ibagak to kan kwa na dayta. Karga man iti danom ti washing machine. Tani, ado man ang timurang dagiti kakabsat ko. Ado pa'y tinamurangan ni tatang. Saan mo akargaan ti danong ti washing machine? Galgalam dagiti lupot. Tanangi na ti mabayadan iti kuryente. Dayta ti bilin ni tatang mo. Ha? Aggalgalak, auntie? Anya ngay nga ro ti usar ti washing machine. No saan nga aramatan? Ginatang ni tatang mo dayta ta masakitak. Ngamsi ka, saan ka mat amasakit? Isu agalgalamon, ta isupay ti bayadan iti kuryente. Sige, auntie. Galgalakon. Rumbang laang. Awan paggatang ko iti agas ko, no pagbayad manan iti kuryente. Auntie, apay anaadaan kayo iti kasta asakit? Ni, anya ti amok ngay. No amok akat liniklikak ko ma, tapno sa anak anaadaan iti kastoy asakit. Hello, balasang ko. Nakaawag ka mat. Kumusta ka ditan? Hello, Mami. Apay akaslan naliday kayo? Maikawak la siguro. Gapo iti kaawan mo, anak ko. Di kagdanag, Mami. Sumangpetak matlang dita. Maikawak iti kaawan mo. Kumusta da ngay dita? Di da pa nagbakasyon ngam dandanin, Mami. Ni, apay adida pa'y nagbakasyon kat nakabakasyon kayon. Namin ano ngamin ana suspendi ti klase da ditoy. Gapu iti layos, Mami. Dita, kat saan tayo mat analay layos? Ay, alangarod balasang ko. Ay, sapay makagurguri-gurak. Madmadi at talaga tiriknak. Sige, bye. Sino tinakasarita iti cellphone? Tamatartaranta ka. Agurigor ka no ni mami, tatang. Iso ang masapul amapan ko asikaswan. Panawan na kami. Idinto tamasakit mat ni Antim. Nagado kayo mat ditoy. Idinto tagmay-may sa ni mami. Napatpatag ka din ni Manang ngamsak nga mam. Kasapulan ka mata. Masapul aso papakak ti kinasayat ni mami kanyak, tatang. Iso ang masapul nga agawid ak ijabalay na. Awan maitad ko apagpletem. Ha? Ang kasapulan nak ni mami. Uray da kami mat. Kasapulan da ka. Iso asaan ka apumanaw. Naimbag abigat yun, nana. Umayak ko maagpakpakaasi kada kayo. Bigbigat, balasang ko. Anya ka diti ipakpakaasim ako nam. Kasapulan nagtiimbilang ko nga inaidya probinsya. Taggurigor ka no. Ita, anya ti maitulong ko basang. Pautangan na ko maitipagpletek. Taipajikas to ni mami inton makadano nak idya probinsya. Pangaasiyo ko man, hana. Sige, balasang ko. Kaasim at timbilang mo nga inam ako nam. Nasingpot ka di kan ka, basang? Nana. Awan ti makunakkan kwa na. Itatama sakit. Masapul nga inak asikaswan. Nagasat ka nga rod ano kasta, basang. Nakasarak ka itinasaya at ken ka. Apay abinagkat mo tibag mo. Papanam. Masapul nga agawidak ije ayan ni mami, auntie. Agurigor ka no. Panawam ti pagrebengam ditoy. Pagrebengak ti mga sikaso ka ni mami. Taimpatagnak, Auntie Paula. Adamot dagiti anak yung nga impatpatagyo. Rombeng nga sikaswanda kayo. Pumanaw ka, di ka pa'y nagpakada ka ni tatang mo. Da kayon to ti mangibaga, auntie. Madanaganak ngamin unay para ka ni mami. Unay kat day taadanag mon. Tagdardaras ka pa'y. Saan ka na pumanaw? Diyak langkit ti kayat nga dadaki sa mapasamak ka ni mami, auntie. Iso panawan kayon.
Madanagan unay ni Jane para kanimanang Betty. Madlaw nga ipatpatag na launay. Mami, kumusta kayon? Adda ka di agas yo. Adakan, anak ko. Nagbiit ka mata na si Mangpat. Idi imbagayo ang makagurgurigor kayo. Madanagan ak unay, mami. Imbag man ta pinalubusan da ka. Idi nagpakadak. Didak ikan iti pagpletek. Isuan na panak imutang iti kaaruba da. Imbagak nga ipajikas ta ti inutang ko. O sige anak, ingka nga rod ipajikas ti inutang mo. Wen, mami. Adda ka di agas yo? Danag mo na ay abalasang ko. Ada agas a reserbak dita medicine cabinet. Mayatan tiriknak, ta sinigod ko tinagtumar itay. Agyaman hak, apo. Ay, kunaklakit din noan yan tinapasamak yo, mami. Saan ka din nga agsubli ija ayan datatang mo? Saan, auntie? Saan lataan na saya at ti kababalin ni Auntie Paula? Di na pa'y kahit nga aramatag ti washing machine. Galgalak ka no ti adu alupot da. Abay, di pa ila nakaluto ni Jane. Apay asapulam ni Jane, kat nagawid takasapulan ka no ni manang mo. Anya, talaga anapatpatig ni Manang, ngamsyak nga amana. Day tatimbagak kenkwana. Ngam ko na anapatag ka no unay ni manang mo. Taiso ka no tinakariknaan na iti pamatag. Kawatan nga rod, asaan ka anapatagkan kwa na. Tadamot sakit mo, ngam pinanawan na ka. Kunanamot nga adda kanumat anak ko ang mga sikaso kanya. Anya nga tati addakin ni Manang awan ka data. Masurunak iti dayja bastarda. Awan utang na naimbag anakam. Amuyo tata. Nangag ko itay ti saritaan da pare Diego kan Paula. Mapanak ko may di balay da. Saan ako nagpatuloy. Anya tinangag mawanak saritaan da, Mariaw. Anya kano ti adda ka ni Manang Bete nga awan kadakwada. Apay anay tapay tinagsaritaan da. Apay kano a pinanawan ni Jane Ida kat napan ka ni Manang Bete. E dinto tamasakit mat ni Paula. Nakurang da talaga iti panakaamaw. Nagla ka nga ibaga. Noan niya ti adda iti kabsat ni Jigaw nga awan kadakwada nga gasawa. Ha? Ne, anya nga idayjay, tata. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryatay ita alawas ang napauluan. Disgrasyada. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kabayatan ti kadda ni Jane iti balay da Diego. Imawag ni Betty. Kat impakaam muna kan ni Jane ang makagurgurigur da ito'y. Nagdanag nga rod ni Jane. Kat nagawid adagos iti ayan ni Betty. Nga uray saan kumapalubusan ni Diego. Kabayatan na, mas daaw mat ni Mario, no apay a pinili ni Jane ti kabsat ni Diego, ngam ti pamilya ni Diego. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluhan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay kanwa pinanawan ida ni Jane, kat napan iti ayan ni Manang Betty. Kat agpadadamat nga agsakit ka ni Paula. Nakurang da talaga iti panakaawat. Naglaka nga ibaga, noon niya ti adda iti kabsat ni Jigaw, nga awan kadakwada nga gasawa. Ha? Anya nga data, tata? Iji balay da Jigaw, awan na pulos narik na ti ubing apan ang ipatag, ken panagayat da iti agasawa.
Ayun nga payson niya. Kanayon aranggasan ni Paula ti ubing. Nalabit nga itayan ti kabsat ni Diego kat nasaya at ti trato da iti ubeng. Isu amas pilyin na, tinakariknaan na iti pamatag. Kasta ka di tata. Apay, nakaskas daw kalipay laday ta. Iti pa naglabas ti panawan. Kasla kumarkaro mati kasasaad mo. Awan lang arudan ti makukwarta. Di na kan samot ng panawan ti sakit mo. Huwag nga, Rod. No muna ta dadakkel ti anak ta, ngam awan pa'y matamo da at trabaho. Agpipin na tududakit din no asino ti aginaw ka nagdalos. Daytan samot no maminsan ti san ko apaka imimbagan. Kanayo nak ama stress kadakwada. Ala, bingay-bingayam langin ti trabaho tunggal may sa kadakwada. Tapno makatulong damat. Huwag sa ngagpaiso. Magsilabamot tan itibado na. No asino ti saan amang laba itibado na, awan pagbado na. Anya pa'y ngay no di kasta. Makita man no asino ti saan amang ilaba iti lupot na. Desidido ka ka di amapan iji abroad, anak? Wen, mami. Ada ngamin kadwak amapan matijay. Restaurant matlaan ti ko na mapagtrabahuan nyo? Wen, mami. No adan ton trabaho ki Jay. Saan kayon nga agtrabaho? Taipawitan kayo iti kwarta iti binulan. Ne, madimot ati kasta balasang ko. Agbalinakit din adon niya. Awan dakes na, no pagbalinan kayo adon niya, mami. Aginggat ka ba ilak, agtrabaho ak. Narigat ti agtugtugaw nga agmalmalam. Pakaalaan iti sakit. Kayo agpa-share mami. Manumot lang nga iti kanan nyo. Saan na masapol nga agtrabaho kayo, pay? No adan tumat trabaho. Talaga sa anak ang nagkamali. Anang ibilang kan kaakas anak ko. Kasta akmat, mami. Jak nagbidot anang ibilang kada kayo akas inag. Unay ka ti balay yon, Paula. Ayan ka di dagiti anak mo. Apay adi daban laurnosan dagito'y wara. Jak man mo nanang. Sumangpet danto no dandan ni panangan. Kasta kadilatan. Idi ada ni Jane, saan nakastoy ti balayaw. Huwan nga rod nanang. No hasino pa'y dagiti dinong dungok. Didak matulungan. Uray ko ma, no mapandaag birok iti trabaho da. Tapno matulungan da ka. Ay pagbagak mat ama pandaang birok. Ngam barkada samot ti sapsapulan da. Nila ang amin Jane ti babae kat. Ay ngam pimanaw mo tanapat patagkan kwa na di nakariknaan na iti pamatag. Saan yun nga'y palagip nanang? Daytoy na udi ayo may na. Nakaginawak. Ngam saan mat anagbayag. Pimanaw mat adagos. Nagasa di nang iparik na kankwa na iti pamatag. Malas mo mat anang ikuskuspel kankwa na. Anya ti kunam. Inutang ni Manong Diego ti daddo maasweldom lakay? Wen, bakat. Follow-up check-up manan ni Paula. Agkasapulan damanan iti kwarta. Ay, kaasimot ni Paula. Mapmapan iti agas ti kwartada. Iso nga impautang ko na ti kwarta. Maasya na ka ni pare Diego. Agpakpakaasi ngamin. Kimaro siguro manin ti asmana. Tanakitak ngamin ang naglaba. Gambasit laeng mo't yan nakitak alinabaan na. Bado nan samu laeng nga nagdigos. Rumbang kumaasaan nga agigam iti danom. No kagura mo ti bagina. Kapilitan tadimot nga rod ilabaan dagiti lalaki nga anak na. Ay, no kumadi na pinapanaw idi ni Jane. Dakal kuma akatulungan na ita. Dayta ti di na pinanunot. Husto jay ko nam idi, asaan na ako ko amin nagundaway.
Taiso kat agkapsot to. Idinto ta dumakkelmat ni Jane. Kat dimtengan dayta. Ita, nakapsutan ni Paula. Kat dakkelmatan ni Jane. Amangan no adda pa'y kat natalgad at trabahonan. Adda ka manan dito'y gripo, Paula. Inton kwan, si Midirman ti asmam. Ay, awan pa'y nga Mindanao, iti balay ni. Isakdok laang ko matoy basit agalon. Ayan nga mindagiti anak mo. Apay asaan nga isuda ti sumakdo. Agi dadangak la ko maiti danom. Awan mat gayam danom. Sumakdudan to iti pagluto, inton sumangpet da. No kasapulam tinapudot adanom, ikan ka adamat karga di termos ko. Inka alaan timag mo, taikan ka. Alaman nga rod. Ay, malamlaminak nga minis o akayat ko ti agkape. Wano saan, jay termos mo ti alaam, taikabil ko ti karga ti termos ko. Ay na, agyaman ako unay, Lerma. Apayan bakat? Isursur-sur mo matan ti termos. Napan ko inted ti karga na anapudot adanon kin ni Paula. Ikarkarigatan na ti agsakdo iti idadang na. Madlaw anakapsot. Kuna ni pari Diego, saan la kanumat nga asma ti sakit na? Adda kanupay sakit na iti puso. Ay sus, delikado nga rod ano kas talakay. Uray kumamat no nanakam dagiti anak da. Wan nga rod. Di mo't ida madisiplinaan ni Manong Diego. Takanayon iti trabaho na. Ay, kaasimat ni pari Diego. Diyay laang awagan ni Paula abastarda, tinanakam nga anak na. Ayan nga tamot itan ni Jane. Nabayag basitan jay umay na. Imutang ngamin kanyak kat iti pagplete na anagawid. Wan nga rod bakat. Kat apaman asimang pati jay probinsya. Impajikas na adagos ti inutang na. Wan nga rod. Nasingpet at talaga day jay nga ubing. Mano kayo ngay nga agkakadwa mapan ijay Europe, anak ko. 5 kami, mami. May sat employer mi ijay. Naggasat kayo, ta direct hiring kayo. Ada nga min negosyo na dito, iti mga lakada kayo ijay. Wen nga rod, mami. Nasingpet, kan nataerday jay a European. Apay nga rod nga imisam ka. Sabalin samot tunday tabasang. Naibagak lang matipod no, mami. Ngam, agpay sa timbagan. Barang arman na kangarod day nga employer, Asino ako mangay ng arman na, mami. May saak lang amarigrigat. Idinto tabak ng dayjay. Di mo laam mo, anak ko. No ngay maulaw iti kinapintas mo. Nagpintas samot ti anak ko. Anya ka di timbaga ti doktor. Apay akimaro ti kutong mo. Saan gamin amagatang amin dagiti agas, nanang? Kurang ti sweldo ni Diego nga igatang kadagiti amin nga inreseta ti doktor. Isumat lagayam adi ka may imbagan. Ta saan nyo amagatang dagiti agas mo? Uray kasano ti ayat mi amang gatang. No awan mat ti may gatang, nanang. Ay, nagrigatod. Sapay awan mo't nga rod maitulong mi kadakayaw. Amom mo't nga awan permanente at trabaho ni tatang yaw. Mariknak kat agkapsutak, nanang. Kaslasaan akon nga agbayag. Ay, saan ka kagsao iti kasta? Ada kaasi ti apaw. Agkid daw ka nga men iti kaasi na. Wen man, nanang. Nabayag ajak nagkarkararag. Saan arumbang alipatan ti panagkararag? Pagrebengan tayo ti agkid daw iti pamakawan kan ni apaw. Kadagiti amin ang nagbasbasulan tayo. Mapakawan nakpay nga ta, nanang. Uray ka sa no kadagsan ti basol mo. No napasnag ka dumawat iti pamakawan. Apahikit din at di nakapakawanan.
Agsingsingpot kan agan anad ka iji papanam anak ko. Uray da kayo mat, mami. Agan-anad kayo mat ditoy. Umawag ka adagos no makadanon kayo ijay. Kanayon na to ag video call. Tapno kanayon tang aginiliw, mami. Ulitak, agan anad ka ha? Ariglado, mami. O sige, tamapan kamin kadagiti kakadwak di taunag. Agawid kayo matan iti probinsya. Uwan basang, mapanak matan iji terminal tibas. Bye. I love you, mami. I love you, Mat, anak ko. Itaman pa'y barok. Anda ka di parikaw. Matanagan na kadagiti apo ko yo tatang. Naigumunda matan iti barkada. Saan ko mat amay bagakin ni Paula? Tama nga no kumaro tirikrik-nain na. Mas daawak ta payakas di tinagbanagan da. Kat kanayon mo't ida mabagbagaan. Saan langan ni Paula ti pagdandanagak tatang? Pati dagiti ubing. Ala, tumulong ak amang bagbaga kadakwada. Bareng denggendak. Hawan man tatang. Hintun koan, masipangol ko ida. Bareng no iso ti pagnakmanda. Uray na saya at tipanggap mo amang disiplina kadakwada. No madangrammet ida, si katagbalin na dakais. Ay, idida kami ti ubing. Mababaot kami. Isungawan tinatangkan ti ulo na kada kami. Wala ta kabutang nyo ti baot. Agbaot nga rod dagiti tatao iday. Itangay, may paritan ti agbaot. Saan matan ang mabutang dagiti ubing iti baot? Kas laborido ka pare, at ka di maitulong ko. Maladingita na kadagiti anak ko pare. Apay akas jay mutan tinagbambanagan da. No di da ka denggan pare. Di da kan tumot pabasulen, no dadakas ang mapasama kadakwada. Gapo siguro, tanakurang ti oras ko kadakwada. Gapo tagtrabaho ak lakit nga rod. Saan ka unay ama konsensya, tawan basol mo pare. Pinag-eskwela mi da. Tapno maamuan da ti dakas kan saan. Ay, daksang gasat kadagiti anak ko. Saan mo ngay baga ti kasta pare? Awan ti daksang gasat nga ama. Pinadakkel mo ida. Kabaalan dan ti agtrabaho para iti bagida. Makapadismaya ngamin pare. Imbag pa ni Jane. Ay, at dako ma dito ni Jane. Saan kan ngagparikot pa'y pare? Diyay kit di agas ni Paula, ti pangigatangam, iti kwartam. Hello, anak. Kumusta ka ditan? Nasayatak dito mami. Imikat kayo ka din iti trabaho yu dita? Ha? Kabaalak pa'y mati agtrabaho, anak ko. Umikat kayo kit din. Taag-relax kayo latan. Umanay mati ipahuit ko akwartayo. Uraing kay agpasyar. Mabalin. Wanan, anak ko. Sige, umikatak ton. Adan impahuit ko. In kayo matagpasyar ija syudad. Tairwaryo ti kwarta. Ikanyo man matdatatang, mami? Wan, anak ko. Nasaya at mo't no ikam ni tatang mo. Tapno lumungaw mo't itirigat. Wan, mami. Tapno mapadasan naman timadaan iti kwarta, adi na unay pagrigatan. Kasta tinasaya at nga inanak, anak ko. Pasaray purwa kamot ida, takaa si damat. Nakalagip kamot nga imay dito yung balay manang. Apay adi mo kaduan ni Jane. Pasensya ka, no saan mi ana ibagbaga, takalaat ngamin. Ha? Anya ti kahit mo asawan manang. Addan ni Jane ija Europe. May sa akro iti dakkel a restaurant. Apay adi man lang nagpakada kanyak. Kalaat ngamin ti ipapanda. Inalay dati sigod nga employer da ditoy. Imayak ditoy, taited ko ti imbagana nga ited ko kada kayo. Anya day tamanang. Kwarta. Imbaglaan na yun kano ti usarin nyo. Anya? Pinawitan nak ti anak ko manang. Agparparikutak ita. Gaputawan aramatan ni Paula.
Agsakit ngamin. Anya? Agsakit? Ayan na nga, Rod. Awan mo't ditoy. Aday, Jesselyn manang. Ingka kita ay no kayat mo. Apay akas na ti itsura na. Nagkutumatan. Nakaturog pa ilaang manang. Kurang ti ginatang ko nga agas na. Ingka nga, Rod, gatangan ng dagiti agas na nga impagatang ti doktor. At damot day ta impawit ni Jane a kwarta. Inak nga ro din manang. Imbaglakit din. Tapi nauitan nak ti anak ko. Agyaman ka. Tanasingpot di anak mo. Nga uray saan nyo nga impatag. Inak nga ro din gumatang iti agas manang. Hala, dito'y kapailaeng. Mabiitak laeng. Sige. Uy. Sino ka? Dinak ka din mabigbig? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryeta yu ita alawas ang napuluan. Bastarda, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maladingitan da Diego kan Paula, tasadot kan irresponsable dagiti anak da. Iti sabalya bangir, nakapan ni Jane ijay abroad, asan nga mo ni Diego. Idinadanon ti panagpawit ni Jane kan ni Betty. Inlakam na nga impawitan da Diego. Papagayam, denggan ti tuloy ta seryeta yu ita alawas ang napauluhan. Bastarda, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Sino ka? Dinak ka din mabigbig, Paula? Sika ka din ay tama ng Betty. Imbagmanta ng kapasyar ka. Apay ang nagkutong kan ipag. Mangan ka kuma, tapno saan ka maidalit. Mga anak mat. Kurang lang amin ti agas ko. Iso siguro akas toy. Sana bale, tanapanan gimatang ni Diego iti agas mo. Adda impaw it ni Jane apaggatang na iti agas mo. Impaw it ko nam. Apay, ayan ka din ni Jane manang. Adda ni Jay Europe. May sa akro iti dakkel a restaurant ijay. Impaw itan na kami. Imbagman. Nasingpot ti imbilang ko nga anak. Amo na ti tumulong iti makasapol iti tulong. Kumpletong ti ginatang ko nga agas. Pati vitamins nga inreseta ti doktor. Nagatang kon. Anya pa'y kita ginatgatang mo. Ano mat? Gimata kadagiti na sustansya a prutas kan natnatang. Kanda dumapay. Tapno agsubli adagos ti pigsam. Imbagman. Tain raman na tayo a pinawitan ni Jane. Wen nga rod bakat. Ala, mangan kan. Tapno makatumar kan iti agas mo. At da in take out ko analuto a makan. Ayan ka ni dagiti anak ta. Bayamon dagi jay. Makaamuda matan iti pagida. No kayat da pa'y ti agbyag. Agsalukag da. Huwag na ang paiso. No di mo idaikan iti leksyon. Sandang agnakam. Isuakanin ta amin dagita. Ala, mangantan. Tapno makatumarkan. Intaman mo't ijibalay da Paula. Inta kitaan ti anak ta. Naidalitan. Kaputawan mo't maigatang da iti agas na. Ay kat inta ah.
Ore ko man nasustansya mo ti may paunig na tapno sana kumapsot. Kasano kat saan mo't anatalga ti trabaho ti asawa na. Awan maigatang da iti nasustansya at araon. Nagdadakkelan na giyanak da. No kumamat tulungan da di amada. Agbirok da ko may ti trabaho da. Nakurang da iti panagpampanunot. Di da pa'y maornos ti unag ti balay da. Kasano nga tayo ti panang disiplina kadakwada. Pagmadyan na ti saan ang nakaramraman iti baot iti ubing pay. Ay, awan kabuteng da. Simarantakan? Saan ka na nakailad a kanayawn? Idila na padalawas nga imayak kat nakailad ka. Nakapsut ka. Adda nga minan agas ko aginatang ni Diego. Kan naimas ataraon, tatang, nanang. Asino tinasingpot ang nagpautang kada kayo iti inggatang yaw? Saan mi nga inutang, nanang? Impaw it ni Jane. Ha? Apay, ayan ti syuman mo. Imbag man ta pinawitan na kayaw. Adda ka nun ija abroad, tatang. Impawitan na ni Manang Betty. Kat inraman na kami mat a pinawitan. Imbag pa ti syuman mo nga awawagam iti bastarda. Ta mas makatulong ken kangam na iti dinungdungom nga anak. Papakpakanda ka dilatan? Nagdadakkel da at tao. Wan nga rod, tatang. Nanang, makapa-stress da akanayo. Adda kamot dito'y ayan ti gripo. Ni, simaranta kamot, Paula. Huwan nga ron. Kunak no agtultuloy ang amay dalit. Nasaon ni Mario nga impawitan da kayo ni Jane. Kanayon na kami nga iraman. No agpawit iti kabsat ni Diego. Iso amagatang yumat ti kayat yo agatanganan. No ag-take out ni Diego iti naluto amakan. Pasaray di na ilakaman dagiti anak ko no awan da pay. Tapno agsalukag damat ka no. Rumbang laeng. Tainton makariknada iti bisin. Agsalukag damat. Dinong dungok nga agpayso ita. Ngam saan ko ida nga insuro nga agtrabaho. Nang runa idi addapay ni Jane. Idi babasit da. Ni Jane ti agtrabaho iti amin. Ita, ni Jane tinanakam kadakwada. Iso asaan mon nga awagan iti bastarda. No adala ko madito isangok. Agpakawanak ken ko ana. Iso tinang salbar iti naidalit asalunat ko. Hello anak, kumusta ka man nandita? Nasalon atak latta dito mami. Da kayo kit dita, ha? Maragsakan launay datatang mo iti ipaw-pawit mo. Nagbaliw pa yan ti kasasaad ni Paula. Tamagatang dandag iti agas, ken umno at taraunda. Nasayat mat no kasta, mami. Kasde ka dilat nga awan trabaho dagiti kakabsat ko? Awan pay met iti naudi nga ipapan ko ijay. Ngam kinasaok ida, nga agbirok damat iti trabaho da. Imbagak nga ti ipaw-pawit mo, kat para iti agas ti inada. Ad-adda adida agsalukag, no amuda nga da urayan dalatang, mami. Imbagak mo't daytan kanitatang mo. Imbagak ano gumatang iti naluto iti restaurant, para laeng kadakwada adwa. Bayam nga agluto dagiti asadot. Rumbang laeng, aggunay da inton mabisinanda. Ay, una yan. Sige, mami. Taurasan ti pa nagtrabaho. Bye! Bye, anak! Awan ka din ti trabaho dagiti anak mo, ipag. Jay Maysa, simrek a waiter iti Maysa a restaurant manang. Iti nagsweldo, impapalmot jay dua. Agbirok na kumamot na iti trabaho da, tapno agsweldo damat. Day ti imbagak. Iso apadasan da kanumat ti agbirok. Rumbang laeng. Anya nga iti masakbayan da, no barkada laeng ti amuda.
Mayat jay imbagham, asaan nga ilakaman iti kanenda tapno mabisinanda. Ni Jane ti akin nakam di ta ipag. Di da kano agsalukag no saan da makarik na iti bisin. Mabainak pa ikat kankwana. Tauray saan nasaya at impakpakitak kankwana. Nasaya at latamat kada kami. Dumawat akto kankwana iti pamakawan inton sumangpet. Manipod pawpawitan ni Jane da pari Diego. At damot din nagbaliwan ti kasasaad ni Paula. Tamagatang damot ti kayat da agatanganan. Idi ngamin kat basit ti sweldo ni Manong Diego. Kan saan mat akanayon ti trabaho na. Sa maysa, at dan trabaho di may sa lalaki. No sa balila at tao ni Jane, itikas di nga nararamid ni Paula kankwana. Sigurado adi na ipawitan ida iti kwarta. Bilibak mat nga rod iti kinasingpat ni Jane. No may di kabsat ni Diego, sangwan ni Paula iti nasayaat. Saan akas idi adi na pay nga ilyon. Padasan na adi kalangan iti nasayaat. Sigurado, agsardang ti binulan nga allowance na. Unang agpaiso. Kat dayta ti maalan ni Paula. No di nasaysayaatan ti pannakilangan na kadakwada. Hello anak, imbag man ta nakaawag ka manan. Vacant mo ka di? Wan, mami. Aday bagak, mami. Nagaruman ti employer ko kanyan. Anya? Napudno nga tamot lakan kaday ta nga employer mo, anak ko. Paliiwag pa'y mami. Imbaga na anong kanusong bata, kat agkalay sa kamin. Nasingpot ka di mo't laang day ta tao. Amangan no naranggas to no agasawa kayon. Barang no saan to ngagbaliho. Nasingpat mat kada kami nga empleados na. Paliiwam ana imbag, anak ko. Narigat ti maisagmak. Kan maisa, no mabalin, dito'y kayon to Pilipinas nga agkalay sa. Kalay sa adagos? Jack pa'y mat sinungbatan. Inton masungbatam anak ko, iso day tati kayat ko asawan. Okay, mami. O sige na, Roden. Bye. Bye, anak ko. Aganad ka dita. Awan sigurong tiguran ni Paula kan ni Jane nga anak mo, pare. Agbababawi pa'y kit din iti inararamid na idikan kwa na, pare. Nagasat ka. Tauray saan nga iti sidong mo ti di maklan na. Amo na kayo pa'y latalyawan. Wen nga rod, pare. Ngam nagasgasat ni manang ko. Taiso ti kayat ti anak ko. Wen taiso nga may tinakariknaan na iti pamateg. At damit babawik, no apay asan ko nga inaramid ti pagrebengaken kwa na kasama. Ngam imbaglakid din Ta iti kabsat mo, tinangipanamkan kwa na idi. Iso ang nagasat ni manang ko. Taiso tinakaanos iti anak ko. Ita, iso ti agnumnumar iti nasaya at agasa. Ni, adamot umawawag iti cellphone mo lakay. Sungbatam Nay, anon number mat? Asino nga tada ito eh? Sungbatam tapno maamuam no asino. Hello? Hello, Tatang. Ha? Kumusta kayo dita? Jane, anak? Amom ti number ko? Dinamag ko ka ni Mami. Damagak, no kayat yu ang makiasawak iti may sa European. European? Kasla Amerikano? No taga-Amerika, iso, Amerikano. Ngam da ito'y kat may sa European. Di addanto apokok a European. Ni Tatang Mat, di kampay nagasawa, apo ko adagos. Ay, no nasaya at lakit de. Ala, makiasawa kan. Tapno adamot sa bali apulita yaw. European ko naman. Kasla Amerikano matlaeng. Ni Tatang. Kaya't na adagos. O sige nga Rodtang. Bye. Sige anak. Bye.
loudspeaker ti cellphone mo. Iso anang ko ti saritaan niyo ka ni Jane. Asawaan nga tati kung kunana ay European. Napintas ni Jane. Awan dakas na, no magustuhan ti may sa agang ganaet. Ay na, adan tumanugang ko agang ganait. Nagasat ni Jane no kasta. Makaasawa iti European. Ay, jaklaim pagarup. At iubay nga inawawagam iti bastarda. Nakadanon iti Europe. Wen nga ron, no mabalin la ko mga isubli dagiti pasamak. Saan ko naranggasan, akas iti inaramid ko idikan kuana. Kita manladag iti pasamak. Isupay ita ti makatulong kadata. Nagnakam samot laeng ang dagiti anak na. Imbaga kanakwada, a babae ni Jane, ngam amo na ti agsalukag. Idinto ta isuda a lalaki kat awan trabaho da. No kayat dati agbyag, agsalukag da. Sana tay sakpay laeng ti pagtaudan ti kananda. Iso amayat ti insingasing ni Manang Betty. Abisinan ida, tapno amo da ti rigat. Intunkuan, makasasawa da. Ibagada na mga asawa da. Magasawa da, no adda kwartada. Ngam no awan kwartada, anya nga iti usarenda. Adapay mayat a makiasawa kadakwada. Sa bali ita ti Chimpo, no agrigat ti babae iti sidong ti lalaki, at damang isukat iti asawa na. Nang runa no agrigrigat lang arudan sa naranggas ti lalaki, awan lat ammo. Hello, anak. Mami, saan ka di nga da sulab da tatang dita probinsya? Mauwan anak ko. Adamot basit sularda ditoy. Kay kayat da ijay syudad, ta ijay tayan ti trabaho ni tatang mo. Asidig da iti karayan. Saan ka di, mami? Wen, ada karayan iti asidag ti kalsada. Apay no pauitan kayo iti pagpuunam. Tagaramid kayo iti hollow blocks a para lako. Ado siguro ti agatang iti hollow blocks, mami. Nagararamid idi da tatang mo. Ngam awan laang ti pagpuunan da. Iso nga insardeng da, kat napanda iji syudad. Wen, malagip kun. Nagararamid da idi, mami. Basitak pa idi. Iso idi ti trabaho da, anak ko. Mangtedak iti puunan. Tada kayo ti mangimanihar, mami. Ibagak kada tatang nga agawid da dita. Ta isuda ti agaramid. O sige, ibagam kadakwada no kayat da, anak ko. Hello anak, nakaawag ka may. Tatang, saan ka di nga muyo ti agaramid iti hollow blocks? Awan anak, apay ka day. Diyo ka di kaya ti agawid iti probinsya, ta agaramid kayo manen? Saan kayo nga agabang? Agaramid tayo iti balayo iti probinsya. Anya, agaramid iti balay kunam. Wen tatang, awan matla ti permanente at trabaho yu dita. Ijay probinsya, mabalin kayo ti agaramid iti hollow blocks ngay lako yu. Kadwayo ni mami. Mayat nga agpaiso no at dabalay ijay probinsya. Tapno saan kami nga agabang. Nadadail nga minan jay basit abalay ijay nagpanawan. Inanay meten. Pagsaritaan nyo kadagiti kakabsat ko, tatang. Mangtadag ka ni mami iti puunan. Paggatang iti semento, gandag dumapay ama aramat. Ay na, agyaman akunay, anak. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan ti paggibusan ti seryetayo ita alawas ang napungluhan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540
kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napauluhan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mayat nga agpaysa uno at nakabukbukudan a balay. Tapno saanen nga agabang. Nadadail nga minen di basit a balay ijay-iday a napanawan. Naanay. Pagsaritaan nyo kadagiti kakabsat ko, tatang. Mangtedak ka ni mami iti pagpuunan. Paggatang iti semento, ganda dumapay ang maaraman. Alaman nga Rod, tapag sasaritaan mi day ta anak ko. Bareng no kayat da. Angam no di da kayat. Awisek ni Mario akaruba. Tagawit kami di probinsya. Takaduak nga agtrabaho. Taga ijay probinsya mo't ni Uncle Mario. Saan ka di, tatang? Wain anak. Isuti kagiddan mi ang nagpasyudad a nagbirok iti pagtrabahuan. O sige, kasarita yung arod, tatang. Kat ala, umawagak tumanan. Wain anak. Bye-bye. Ay, awan man ang trabaho ta pare. Aguray tamanan, no adda maawat ni Forman at trabaho. Nabayagtan dito'y syudad. Kendakkel ti baybayadan ta nga abang iti paggigyanan tayo abalay. No kwentaan, tinaibaybayad iti abang ti balay. Dakal ko maakwarta no inurnong tayo. Ising-singasing nga rod ni Jane, ngagsubli tayo ni Jay probinsya. Agaramid ta kanumanan iti hollow blocks a paralako. Agaramit tamanan. Mayat matapagsapulan day jay. Ulakid di kanayon nga adda ti materialis a mausar. Kayat mo kaday, ngagsubli tayo ni Jay probinsya, pare? Unsa pare? Makamula tayo pa ijay. Uray marunggay kan kamote. Nakasaritak ni pare Mario, kayat namot ti agsubli ni Jay probinsya. No saan ta maalukoy ti anak ta nga agsubli ijay probinsya. Makaamudan, tadadakkel damutan. No di da kayat apanawan ti trabaho da, ay kat bayan taydan. Wan lakay. Mabiyagdan ti bagbagida. No manok kuma, kat may sinadan iti inada. Ta makasapul damutan iti kananda. Sursuruan damutan ti agbiag, baban iti bukod da pang lakagan. Rugyan ta nga rudan ti agimpaki kadag iti gargaret ta. Wanan tawan man ang trabaho mi. Imbag nga agpayso ijay probinsya. Tano nagagat ka nga agmula. Adda maapit, kalpasan ti sumagmamano abulan. Imbag man, ta nakalagip kayo matlaang ang nagsubli dito'y probinsya. Manang, ta nagkatrabahuan kami idi kanay pare Diego nga agaramid iti hollow blocks. Isumot lagayam akasla adda nakakit-kitaaken ka. Ngam saan ko laeng amalagip. Pagaramidan tayo nga iti hollow blocks, manang. Nalawa mo ti arubayan to'y balay. Adda kada kayo ano dito yan. Paikan yun ton iti yero tapno adda paglinungan nyo. Mga ramid kami pa iti basit a balay mi, manang. Adda kada kayo dayta. Imbag dito, saan kayo nga agbayad iti binulan nga upa ti balay apagyanan nyo. Pagyamanan mi kini Jane, tamang ted iti pangrugyan. Awadan da Paula ken Diego dito'y syudad. Nasaysaya at sano sumurot tamat ijay lugar da Diego, bakit? Kaya't da nga ta mapantamat ijay. Damagan tanto kadakwada ano kayat da. Imbagi niya'y tano at dalakit kalapaw, mabalinan. Sari na masapol ti pagyanan nga abangan. Ay nasaysaya at sano mapantalagan ijay ayanda. Awagak ni Paula, no anya ti kunada. Awagam nga rudan. Tapno amuta no kayat da sumur tamat ijay. Imawag ni tatang itay. Dinamag na numabalin ka no asumurot da ditoy.
tagkalapaw da kanumat iti asidagta. Hawin ko namon, tagtitinulong tayo nga agaramid iti pagyanan tayo. Kayat mo nga rod nga umay damat dito, lakay. Hawin kabaalan pa'y mat ni tatang ti tumulong nga agaramid to iti hollow blocks. Alang nga rod, taday ta ti bagak kadakwada. Maragsakan dalakit di. Amo damat di taoy, tim imay da idain. Igid lang mat ti kalsada dito'y ayan tayo. Kuna kano dagi dyan anak ta, ijay da kanon, tada kano trabaho da. Amang ano di da kaya ti agaramid iti hollow blocks Nga taa, kay kayat da ti agwaiter. Danda ni malpasan ti balayo. Uray saan nga isuunay ti dakkel, tama ko na akabukbukudan nyo abalay. Awan manang, dakkala pagyamanan mi kini Jane. Tanang tayo di ti maaramat para iti pan nakaaramid ti balay mi. Imay timulong ni Mario ang nagaramid iti balayo. Iso nga kamot tumulong no ipatarimaan da di balay da. Wanwanang, mapan kami mat kinitatang tapno mabit amalpas. Mayat diti probinsya, mabalin la tati bayanihan ako nada, panagtitinulong. Hawin nga rod, ijay syudad, uray karubam, saan mo pa'y nga mo tinagan na? Iso nga rod, amay mayat matlaeng, no awan ti trabahom ijay syudad, agyan kalaengan dito'y probinsya. Hello anak, agar-aramid dan iti hollow blocks. Kasta ka di, mami? Ado ka di matlaang taggatang? Damo pa'y laeng ket addan nagorder. Intun bumaybayag, masigurado nga dapay umayagata nga agapo iti sabali a barangay. Nasayap no kasta, mami. Ada ibagag. Sinong bata ko ni Frank? Ti European ka di akong kunam? When, mami, agawid kami to dita, taong may kami pumasyar. Kan, ditan tumatan ti pagkalaysaan mi. Ay, kasta aya. Mabayag ka di pa iti panagawid yo. Basta aguray kayo lata, mami. Itisan nga agbayag, adda kami to ditan. O sige, mami, umawagak tumanan. O sige anak ko, bye! Sinungbatan ka nun ni Jane, European nga agar-aram kan kwa na. Frank ka no tinagan na. Iyawid nanto ka di ditoy, jay agnagan iti Frank manang. Wen ka no, agkalaysada ka no apaman asumangpet da. Ay na, makamanugang ak iti sabali apole. At dantumat apukok nga imported. Ay, jak la ni namnama, akas to iti madanon ti ubing, adanda ni jak kayat nga si kaswen idi, tadyak kayat nga adda sawsawir na. Ado nga agpaiso tinaglabasan na rigat ti anak ko. Umuna kat nasapaan na tay day di inhana. Husto laang diin singasing ko ken kaidi, nga alaem taputot mo ket nga rod. Iso akanayon ti poon ti ririmi idi nga agasawa. Ita, isugayam ti makatulong kada kami. Iso amadi ti mangidadanas iti tao, uray anya ti kasasaad na. Tasaan tayo nga amo ti mapasamak iti masakbayan. Di ka matagtagtagarin, adda ka di parikot mo. Ay, pampanunutak man ti imbaga itay ni Manang Betty. Diyay ko na amadi ti mangidadanas iti tao. Pudno ti imbaga na, di tay amo ti mapasamak iti masakbayan. Adda dagiti nakakaasi nga agbaligi. Adamat dagiti nasaliwanwan. Ngam saan nga agnanayon ti kasasaad da. Day tati pudno mare. Adda dagiti nangato ita. Nga maipababadan to inton madanon ti tiyempo. Kasla kanyak. Inuy-uyaw ko ni Jane. Tanangato ti panagkitak iti bagbagik. Kat nababa ti panagkitak ka ni Jane. Ngam ita nabaliktad ti pasamak. Saan ka di? Wan nga rod. Ni pay Jane ti mang tultulong kada kami. Ala, husto pa iti panagtrabaho yo, tamangan tayo pa'y. Mangan tayo pa'y kano kakadwa. Aduman ang tinaramid tayo, hollow blocks.
Suya takpay iti danaom na ito'y hollow blocks tapno may-mayat. Da kaminton ababa iti mang suyat tata. Uray para suyat kami. Taisupay amay tulong me. Mayat da ito'y atrabaho tayo. Uray babae kami, at damat maramidan me. Ay, katuna. Uray babae tayo. Makatrabaho tayo met, no kayat tayo. Babati ka kaday, at inasingpot a tao, kat aywanan ti Diyos. Mamati ak nanang. Kas kuma iti napasama kada kami ka ni Jane. Bilibak iti kinasingpot ni Jane. Wan nga rod nanang. Nagsakitak. Ngam gaputan nagbaligi ni Jane iti biyag. Kinaasyanak. Iso na sila wan tinakulaapan na panunot ko. No maminsan, dagiti pasamak ti mamagbaliw iti tao. Wan nga rod nanang. Pudno dayta. Ti panang tulong na kanyak tiga po ang nakaamirisak. Iso ang nagbabawi kan nagbalbaliwak. Kat ni Jigo iday, saan anaanaws? Ita, kaya't napaingagyan kami ditoy. Ay, nagbalbaliwang. Kasla tinasaya at nga aramid ni Jane tinamagbaliw kan kwa na nanang. Wen, dayta mo tinadlaw ko, anak. Ado tinalako tayo a hollow blocks kakadwa. Kastoy laangan ti aramiden tayo. Ilasin ko ti puunan. Anya ti kayat mo asawain manang. Amin aganan siya, iso ti pagbibingayan tayo, tawan mo't sabsabali kada tayo. Ado ti bingay dagiti lalaki, tanarigrigat ti trabaho da. Hey, dayta ka ikayat yulata nga itid kanya hakta nakapsutak mod. Basay ti maitultulaw ka. Napigsa kayo pa'y matnana. Agpapada ti maitid kadagiti babae. Ngam nangat nga tumat kadagiti lalaki. Ay, agyaman kami balasang kao. Ay, agnanayon kumaday to'y anegosyaw. Tapno agnanayon mo ti trabaho. Ay basta mayat ti aramid tayo a hollow blocks tata. Umadumot ti parukyano tayo. Hello anak, kumusta am ka di ti negosyo tayo? Kumustahan kayo pa'y sakbay tinegosyo, Mami? Nasaya at kami mutlata, balasang ko. Nasaya at garod no kasta, Mami. Mom, maragsakan kami amin dito'y atrabahador. Tauray dagiti babae kat agtrabaho da. Oh, anyamat nga iti trabaho dagiti babae, Mami. Para iyawat ka dagiti masapsapol. Agispray iti hollow blocks ken para dalos iti aglawlaw. Maragsakan hag. Ado kayo gayam dita at trabahador. Mayat, tapno adamot pa ka kumikuman nyo. Mami, dandani kaming sumangpat. Kasta ka di anak. Ay na, padaanan mi nga rod ti isasangpot yo, anak ko. Dandani ka nun sumangpot da Jane. Kadwa na ti agbalin nga asawa na. Ha? Ay na, sumangpatan ti anak ko, kan ti manugang ko nga imported. Na, unay mo't day ta imported nga ibagbagamon kabagi. Sumait, made in Europe nga raw di imported. Ay, kasla kaano laang idi saan ang makawayas ang mapanag-eskwela. Ita, makiasawan. Imported pa, iti mga asawa ken kwa na. Ay, won man laangan. Imported, no imported. Isulaeng ti makaasawa di tao iti imported. Umay da ko mga raw, tagkasardan. Agpakasar tayon taon. Ay, agpakasar ko nam kabagis ngam. Adda ka di pagpakasar mo, ha? Ayun gayam Ay, kasano nga da pagpakasar ko. Kat trabahadorak laeng may. Agam babae mo ti anak ko. Saan ka di alalaki ti aggastaw? Ha? Ay, kitain nyo ti dimsaag akadwa tinapintas a babae. Nagdakkel a tao.
Asaol dagiti matana ken puraw ti kudil na. Ay punay ay. Ha? Ay, ti imported da itan. Ni Jane nga anak ko, ti babae. Apay, kaslanas daw kayo amin. Umay kayo, taado ti awit mi. Umay kayo sumabat. Ay, sabten tayo ida. Ado ka no ti awit da. Ay, nay, saan mo't nga agtagtagar ti lalaki? Umisem-isem laeng. Di na maawatan ti sa utayaw. Imbag man, tada kayo amin dito, eh. Ne, Jane, anak ko. Di mo pa imbaga nga itagayam ti isasangpot yo. Talaga nga yung gagara kasaan nga imbaga, mami. Ay na, naragsak nga isasangpot yo, balasang ko. Nasayat mat, tanapigsa kayon, auntie. Maragsakan hak, tanagbaliw ti ko na ni mami nga itsura yo. Day takot gapukan ka, balasang ko. Pakawanan na ko, ma. Nabayagan anapakawan kayo, auntie. Adamot pagsayaatan tikin ay strict tuyo. Tanapandayak, kat nasursurok amin at trabaho, nga uray ubingak pa'y idi. Agyaman ak, tasaan ka nagimula iti sakit tinak, balasang ko. Kablaawan kayo, balasang ko. Agyaman kami, mami. Kaplawan kayo iti imported a manugang ko, anak ko. Ala ni tatang, apay imported. Pudno may tanak, imported ti asawam. Ala, darasin nyo ti agaramin iti imported nga apo ko, kwan. Ala ni tatang, pagkatawaan nak. Pudno ti imbaga kanak. Kaya't konti madaan iti apo ko nga imported. O sige, mabantayo amin ijay balay, kakabsat. Agraragsak tayo ijay. Alain tayon kakabsat. Katsapay kuma, tamanayon tiragsak, dagiti kakalkal laysa. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta o itaalawas ang napauluhan. Bastarda. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.